Sabak Rahir, bonjour atsika jiaby, mbola tsara jiaby atsika. Nareo jiaby niamby igny hoe Sokobe karakory décision-nao. Sokobe toujours décision nazy tsy miova. Fa tsotra fo raha maleoko Ranabavy nivolagna igny. Miremercie aminao za Ranabavy. Nao mety marigna anao mety tsy mahay za mety tsy mahay anao fa mety misy raha ifagnadininy antsika roy fotony fa elaela tsy fankahitana. Bon, tsy agny le problème. Isaorako aminao madame Ranabavy hoe nagnazava anao anao. Kanefa ndraiky tsy andeha atao antsika fandrangitana vangy eto. Nagnaja zano tamin'ny famalianao za hoe amanaday anao za nandesonao karanaday za valiko tsotra koa no hoe andeso Ranabavy koa anao hoe merci amin'ny marigny anao. Politiky tsy andeha hifandrafesana atsika samy gasy. Politique atsika samy manana objectif nany. Donc nine amin'ny MRFM na ny mouvement fédéralisme de Madagascar zay tsy andiady. Pourquoi zay tsy andifamaly. Fa nagnazava anao Ranabavy, anao vola fa tsy nahazo, tsisy nino. Ok, merci. Merci. Tsy atao hady zay, tsy atao polémique, araka volanao hoe bug tsy aiko nino. Non, merci. Isaorako anao. Izy koa hitako fa nazavanao izy, tsy magnino Ranabavy. Resiko amin'ny fo madio. Fotony ai tsy alan'olombelona. Fa raha angatako fo aminareo mpagnano politique sasa an-tanindrazana eto, aza fangaro ny politique nareo ndraiky ny mouvement ny RFM. Tsy niany tsy nimoaly atsika jiaby na efa hoe nafana ny toedrara rangona venti fitondrana indrindra nanomboka 2002. Mamaly volana Ranabavy io baka zany. Nafana. Donc, hay Ranabavy tsy alan'olombelona. Nanomboka 2002 za matetiky zay teto mivolagna zay niova complètement ny fagnanaovana politique teto amitsika. Niova complètement. Tsy karaha le nataon'olobetsika taloha ny atao politique eto amitsika Madagasikara. Natao famoretana vahoaka, fagnambanina vahoaka. Ke raha isaorako anao Ranabavy hoe nivolagna anao hoe nikaiky cité nagnambaranao raha misy preuve le zalahy igny ambara ho azy aboaka ny fahatsangany politique. Za tsy amaly zay ary za tsy andeha hifamaly amizay. Fotony olobe samby olobe tsika, anao nagnaja mpagnajagna anao nivola, ajeko ampanajagna koa anao valiko hoe za tsy mivolagna raha maro fa remerciement ataoko anareo menada. Fa misy volagna n'olobe talohantsika zay hoe itsongotsongoana ny maty areo ny aitana ny velona. Donc zegny ny andesiko mamarina izy hoe voalohany miremercie anao za Ranabavy. Koa tsisy le raha taminao araka volagna anao hoe mangala ondra Ranadahy ho anao. Ok, merci. Volagna ray aman-dreny volagna anao. Fa za ndraiky mamaly anao hoe merci Ranabavy. Itsongotsongoegna ny maty ahitantsika ny velona. Fotony nino nampivolagna zay haihain'olo, dinikin'olo volagnan'olo hoe aia ma irony taky fédéralisme
tamin'ny propagande regny tsy regny, tsy masaky ho vola nefa ny mpanohitra amin'ity fitondragna mamono vahoaka ty. Vahoaka nefa maty. Koa tsy gadregna vonegna, koa tsy vonegna anagnana kaikay. Nanjary karaha zay politika amintsika eto ke nagnadio foana anao, magnadio foana akazarana bavy. Tsy ataotsika polémique le raha. Anao ny tana marignanao, za ny tana marignanaka. Donc le preuve tadiavin'ny sy teny. Mialatsiny aminao raha lafa tsy ameko. Tsy ameko fotony iny. Tsy olo araiky, tsy olo aroe, tsy olo telo ny haihay taminazy io. Nagaga olo baka karaha ty zany lahy sy teny. Asa ampiadivy amin'ny politika ny vahoaka malagasy. De zany vahoaka fa reraka, fa toviko, disaka amin'ny raha ataon'ny mpitondra. Atsika kotika asa ampiadivindro. Azonao, zany resy teny volaniko eto. Asa ampiadivindro anao. Fa nampiayay olo jiaby, eraky ny Madagasikara ziska ivelany tam'le fietsikinao zany lahy sy teny. Talohan'ny propagande, pendant propagande, après propagande anao nainginy. Or anao ny rotoroto nafana fo talohan'ny propagande hoe apetrao takinay ny fédéralisme, ny budget provinciaux. Noho ny vita fifidiana nanginjeno ao, tsy sakinao ny taxe igny, nefa nanao zao 7e vice-président ny assemblée nationale. Nagnino anao nangi? Tsy nasianao resaka totalement le resaka fédéralisme. Nefany zay zokinao ro, zay nadainao ro, ravavinao ro, zay jeune mahatsapa fa mafy raha ataon'reto fitondragna reto fa toro amin'ny vahoaka malagasy, zay nitsangana. Zay koa nitsangana il y a 6 mois. Aïtsia quoi diso, janvier 2025 zay commencé à crier les MRFM. Zay tsara ny koragna antoko politique ndrovy na antoko politique ndrovy. Tsy mialonjafy nagnabiafany RMFM. Zay tsy nanakagna olo. Zay tsy nagnavakavaka olo hoe ka ty fulany, ty rayany, ty rakoto, ty rasoa, ty mboty, ty jo. Ny biafine pendant 6 mois. Ampodinay matetiky eto hoe ny biagna hoan'ny olo jiaby ny MRFM. Donc aza lutovigny le MRFM. Tsy agny ny problème. Fa le fitondrasana roa izy tamin'ny voalohany nampihahihay olo zegny preuve-ne. Zegny preuve-naka lotako hoe za personnel. Nampihahihay olo. Ary le haihain'olo jiaby nitovy azoko be. Nisy vola nandendeha, nisy zegny hoe nandendeha. Marigny zany nanominy montant. Fa za ndraiky tsy andeha andrangitry vazana vangina kaminareo. Nareo n'izy io fitondragna. Na opposition nareo, na mpiaradia amin'reto fitondragna reto nareo zio agnatin'ny fitondragna io. Donc isorako ranabavy. Tsy anomina agnaranao za. Fotony hainao fa tsy atsika mianadahy nda efa maly amin'ny raha karaha reny. Politique tsy managna anazy. Fa olombelogno tsy miady. Hitsongotsongoagna ny maty ao za. Ny ahitagna velo. Ke isorako anao ranabavy. Ampodiko ndraiky. Isorako anao ny tanany marigninao. Dossier classé igny.
za tsy maleky akoatran'izay. Bon, fotony magnontany maboany eny, non, ny raha misy amitsikainy baka izy volaniko teo, na mamono na mpampigadra na fankaratsy. Zany volagna ziny tsy midika hoe fankaratsy eo, zanagna zavan'igny eny tsy midika hoe raha tsy mety. Koa fa tsy nataonareo le raha, c'est bon, salimina salimana. Anjarany vahoaka amizay koa mizaho hoe karakory fefarany. Tsy haiko za koa diso aitsio. Olombelogno za mandeha tany lavo, loloa lanitra za leny. Ke de raha volaniko hoe ampanajagna, anajako anao ranabavy. Ny volagna ziny za tetra anareo. Nagnambara zano andesiko mandinika koa. Zegny izy. Donc za zoko be za fa tsy mipody amin'igny, nde iny polémique io, nde iny volagna io naka fa zerikany ty mpanamboa igny. Dossier classé minaka. Fa tolona mitohy. Idirako le resaka MRFM na ny fédéralisme. Nagaga zay koa tam 31 mai nagnano fifidianana olo jiaby. Tsisy olo nitirena, tsisy olo niforcegna, nibiegna tamin'olo jiaby. Pendant 6 mois, janvier 2025, MRFM, zay tsy nagnavakavaka olo. Zay tsy nagnavakavaka olo. Zay tsy mivolagna hoe plateau, côté, ny biafiny eny n'olo jiaby. MRFM. Ndenao manambady vazaha, ndenao manambady ajojo, ndenao manambady sakalava, ndenao manambady merina, aza lotovy ny MRFM. Fa zay tsy magnavaka olo. Fa izy koa anao fa matsapa, fa hoe mafy ny mahazo anao, mahery didy trato, famoretana mahazo anao en tant que anao zaza gasy, zanaka gasy, anao mitaninao prety misokatra ao anareo mivaravarananay. Natetra anareo za le fiboahan'le membre du bureau. Agnatin'ny membre du bureau iny misy musulman. Agnatin'ny membre du bureau iny misy olo baka atsimo. Agnatin'ny membre du bureau iny misy olo borzany. Za baka mety izy, fa za ndraiky borzany. Tady labeko fa golantany agnarany Ravilo baka Tananarivo. Iny problème. Marina za teraka tombo. Nitezegny tavaritra tagny, za nitondra fomba ny avaritra, za fitaranaka any Ambarivo be. Donc logique, tady labeko fa golantany. Mety ako ta misy fasagnanany fa nagnambarana za hoe aigny génération ny bois. Fa za tsy nagnavaka. 15 ans koa za niatra Fianarantsoa to. Za niegny ndraiky borzany, za namagna ndraiky borzany. 15 ans. Za tsy nagnavakavaka reo tsy nagnavakavaka za ndraiky niany. Maro amindreo namagna aminaka, ary mbola misy contact aminaka. Azonao mbola tsara nareo Belgique. Donc aza lotovigny le raha. Objectif neny tsotra, simple. Anareo ray aman-dreny
lentako hoe aloha apetraka fédéralisme, aloha atao provinciaux budgétaire nino, zay ny hevitra nareo tegna nafana fo mariny hoe anjary raha ty. Hoy izy slogan ny zandrilahy valaoko afakandro hoe anjary raha ty. Fa nareo nagnano motra ny satra tiambony ankatafa nangintsay nefa nareo en pouvoir. Anareo tsy olo fitondrana fa nareo en pouvoir. Na ino nareo manginy anareo nivolagna ziny tamin'ny voalohany vahoaka ny rodiny hoe agnaraka roa ty fa roa andegna apetraka raty. Ory nareo bako tsy sakinareo nitohizana, tsy sakinareo vola normal. Zay jeune zay nanohy igny le hoe hevitry ny maro matakadavitra, akanga maro tsy vaky namboa, mitabe tsy laniny mamba. De fanatony zay kargolo tohizatsika izy ty fa mafy mavoa vahoaka nitsangana zay. Fa komaly zay nagnano fifidianana membre de bureau. Fifidianana membre de bureau io tsisy olo niteregna ke anao milatsa candidat, anao mifidiana nalalaka tegna transparent. Hitanareo donc fa ny transféré-ny ateto fandeha ny fifidianana. Or pendant 6 mois zay ateto nagnentana nareo vahoaka hoe mitodia fara tsika izatsika andeha loha. Fa mafy raha ataon'olo reto, mafy raha ataon'olo reto. Fotony ino folotra tampon-taona ro tio ro tsy nizaha le vahoaka fa ro nizaha avantagendreo niaraka amreto ratsy amandraikindreo le olo apetrapetrakandreo amin'ny tany misy atsika amin'ny districtsika amin'ny faritantsika igny, andesindreo alimegnantsika vahoaka. De zay natsapa zay jeune hoe non trop baseky zay nefa iky 16 ans nataonareo zay fagnabatoegny fagnambaniagna fagnakitsatsagna vahoaka malagasy. Zay tsy mivolagna hoe côté vahoaka malagasy. Dikan'izay anao na Borizany, anao na Lavazany, anao na Fokizany, da Betsileo na ino foko fiavianao ny resinefo tsisy fa maroko ny Borizany agnatin'ny membre-ny ato, agnatin'ny MRFM jiaby maro Borizany ary soranay ro tsy navany, ro tsy natao hoe ka anareo non, ro mitandregny zay mitandregny ro fa nakalo hevitry ny maro matakadavitra. Donc aza robatigny amy raha ataonareo mpitondra zoti ny jeune matsapa fa mafy ny ataonareo vahoaka. 16 ans zegny mafy. Ary le fédéralisme tsy rasisme ny antony hoe ke anditaky zay bakalakoty ke hoe agnambelanareo Antananarivo. Non, Madagasikara io araiky fo, atsika io araiky fo. Fa aza magneky boko tsika kaza mitandregny le volognandreo hoe fédéralisme magnavakavaka. Non, tanareo zandrikoto hevitry ny am'rahalahy tsy miaraka. Misy momba zay ny famaly fa zay tsy mifankaratsy fa zay ny famaly. Nify ndraiky lela to ny famaly nefa rotra moaraiky agnaty vava ao roboko fagnara. Zay ndraiky zandrikoto zay ndray ny famaly le resaka hoe zay baka varitra hoy izy zay tsara ny rafy. Izy tsy mirafy za tsy mirafy izy nefa zay samy lehilahy. Intsika eky ranabavy igny izy viavy izy atriako ary izy loloaviko fotony reny anabavy
zanaka zafy izy ka izy koa sy fa nivolagna anany io ok tana marigna any izy tana marigna anakaza ka le MRFM zegny tsy natao hoe rasisme fa zay ny taky hoe maventy loatra Madagasikara io manan-karena Madagasikara io nefa natsika tsotamby volo taogna atsika mijaly plus 2002 7 ans ataova amizay calcul baka 7 ans plus 16 be zegny atsika rango atsika niondriky ndraiky atsika nagnano hoe ndraiky nagnano hoe ndraiky atsika zao fa tsy haiko hoe positiontsika ke nono natsapategna mahita fa trop mahazo havagna namagna pretendrazagna aloha zay nitsangana ary ty amizay nagagane lerandraha io nitsangana vita fifidiana ny alamboetry ro jiaby ha hoavy zandry laha reto hoavy jeune aby reto oui normal fôtin'izay fa kajo hempaka nandesinareo dinosaure aby reto tsy nety nandeha fahamarinana magnano lelamenareo mivadibadiky maventy États-Unis 52 états zava baka izy fédéral hely Suisse zava Suisse fédéral Angleterre fédéral allemand fédéral la France lelitsika fa anareo tsary narenika hoe vola midriky na raha baka Marseille totonga agnaby Paris non izy koa fa amindreo Marseille fa izy koa zy fa amindreo Corse Corse atsika jiaby na efa firy fa Corse nangataka indépendant nefa ny Corse reo mitantagna raha reo jiaby tsisy raha mindeha nongandreo a Paris Corse karaha nosy be ambaribe mitsaka ranomasy anao avy en France anao nonga Paris mais non attends andeha io matsika ty aeke mba levanao ologno baka atsika varatra mitsabo lavany atsika mipotehana amy vokatra lavany navandesana atsika hoe raha zala aneo izy ataoko telo aveny vidiny lavany ino nisy latsaka ny folo aveny vidiny lavany telo aveny nanonga atsika misy masaky ny volana miaraka ny volana poretindreo sambondreo gadraindreo maty apigatrano tsy narary tsy nivonen'olo fa hoe naty apigatrano anao mitakiaky anao zio mandeha nalakely andoany nalakely ary anao lany fagnahy magnotany olo Tananarivo anao mahita lavany alavo anao tsy gaga anao tsy lany fagnahy atsika misy lasaliny sira atsika manonga Tananarivo atsembiky zay vao sipatsendreo en province atsika ndraiky mivanga sira lafilafo ny Tananarivo nefa atsika magnamboatra sira atsika hoandry fo atsika ngigny fo zegny nampiayay zehe ary nagaga zehe taminareo mivolagna fa panohitry taminareo ny roborobo efa takina ny décentralisation ny fédéralisme anareo boko nangigny jay tembony akatafy lany fagnahy zay fôtiny lamody amitsika Madagasikara zao ka olo iny koa fa tsy nivolagna avo ampesosy loziky
volagnina ny marina. Ino mampangina anareo? 7e vice-président. 7e vice-président anao zandrilahy zay tena. Ma ino anao manginy? Ino antony anao manginy? Hitanao, tsapanao, ny raha mahazo vahoaka. En plus, 7e vice-président Assemblée nationale. Tsy haiko donc za tsy mahay volagna vazaha. Oui, 7e vice-président Assemblée nationale. Fa tsy hoe 7e vice-président Assemblée Madagascar. Mbola nationale. Karaha ataonareo baka nagnano lalagna hoe député, anareo mitondra titre député de Madagascar. Nefa nanareo tsy magnazo magnano accompagnement député namanareo amin'ny faritry hafa. Koa gnano tatitry. Tsy azo nepaka. Donc normal zay vahoaka miahiahy. Ah, misy raha tsy normal io. Or que agnatin'ny constitution anareo député de Madagascar. Dikan'izay anareo afaka mivola. Nagnaboaka amizay président nareo amin'ny assemblée lalagna code tsy haiko nino igny. Hoe député tsy voafidy amin'ny tany nalana izy tsy mahazo magnano tatitra. Ah, apitra amindreo amizay eky zandrilahy sy teny. Question hoe exemple, anao meko preuve raiky. Ino raha ataony Jack, vice-président ny assemblée, ny faritra avaratra izy. Jack Palance. I Mamangy Norbert. Voafidy taia izy ma député izy. Sambava. Vice-président ny assemblée nationale karaha anao izy. Ke magnino izy mahazo droit mivolagna aminay Ambaribe eto? Magnino izy mahazo droit mivolagna Diego, Ambilobe, Voemaro, Ivorano. Fa anao 7e vice-président tampenagna vava tsy mahazo mivolagna dans l'autre province. Exemple, anareo tsy haika gn'antatitsy tamin'ny vahoaka Toliara igny. Ny sakana nandifasagna mavretra. Ravagna anareo tsy nahana, nangigny anareo. Akory mataon'olo tsy hanagna hay hoe misy raha tsy mazava ô. Donc fahatsapane le fanampenam-bava, le famotegna vahoaka, le famonoagna vahoaka, tsangana zay. Zay tsy andiady aminareo, zay tsy andiady amin'olo, zay tsy andi famaly amin'olo, ary zay tsy andiady amin'olo. Fa hoe ny raha mahazo vahoaka, marary vahoaka, marary aminay koa. Fotony zay zana-bahoaka. Zegny ny objectifny amin'ny MRFM. Oui, basy zalahy, alohatsika jeune. Mandeha baka volagna hoe na ino olo sasany nino tsy nampidirana agnatin'ny membre de bureau. Izy io ne tsy midika hoe ke 300 olo membre de bureau de hoe matanjaka. Non! Tsisy olo nitirena volaniko. Soanao. Karaha ataonao milatsaka candidat. Député, maire, président. Anao koa tia andeha hilatsaka. Io tsisy olo manakagna anao hilatsakany. Tao tsisy olo nitirena e. Choix. Mandeha boka volagna aminareo hoe Berizika. Mialatsigna aminao raha ngoko volaniko. Anao kaya tsy namegna place Berizika anao olo mba mirabe eto. Berizika no miaraka aminay tsotsy anareo. Berizika ni miaraka amin'ny MRFM ao. Fa izy fa mivolagna, za tsy andeha membre bureau izy. Aza la. Za ragnono mihitsy ny volagna, ragnono mitira anao. Non, ragnono izy. Leonareo leotsika jiaby. Biby maritagnana izy. Andesinareo andesitsika jiaby. Fa tsy agny anareo mbadika agny. Anareo sady tsy musicien, tsy organisateur. Agny anareo mandoto. Ah,
fagnavakavagna. Non, zay tsy magnavaka. Eto za mitodika Maranabavy igny, izy mivolagna fa izy agnisan'ny mitia fédéralisme. Za nadainao miangavy anao avia, midira amin'ny ato anao Ranabavy. Za nadainao midira amin'ny ato anao avia. Fiankaviagna raiky fotsika io, gasy araiky fo. Union fait la force. Zegny mitambatra ny hery. Fa tsy kakazam-pidirin'olo, atsika kazan-karatsin'olo. Tagnatin'ny 6 mois nisokatra varavarana, nibiagna varavarana n'olo jiaby maro. Nde zay fa tsy mahakonty zay eto ndrabe izy, zay fa tsy mahakonty firy zay olo agnatin'io MRFM io. Na ivelany agny na Madagasikara eto, feno. Misy olo matoy ao, personne âgée, misy olo vantombantony ao, misy olo va adolescente ao, adolescent. Misy mpianatra ao, misy mpiasa ao, misy tsy anasa ao. Fotony ino mahatsapa reo fa mafy raha ataon'ny fitondragna reto amitsika vahoaka. Zegny ny objectif. Ka justement baka Zandrila, bonjour frère. Zay boka raha volaniko eto hoe ro vola fa Belgique ragnoako kazakaratsina ro fa izy membraneo. Misy raha atao hoe conseiller l'ombre. Conseiller de l'ombre tsotsena ro. Izy membraneo. Fa nareo kaza mivolagna raha tsisy. Fa ny membre bureau hitantagna zo ny fidian'olo jiaby tagnaty zo izy regny naboaka napetraka regny. Ho tsisy fagnavagna ao. Tsisy fagnavagna olo ao. Ary zay tseliky nisy hoe alevanareo ono 6 mois avy tegna hoe nagnandro regroupement zay hoe anangana le raha 6 mois. Tsy voisaka ny olo agnatiny, tsy voisaka nandafy agny na Madagasikara eto. Fotony mahatsapa reo hoe mba nitsangana eky les jeunes cette fois-ci, reharehanay jeunes zegny. Fotony zay kajo tofoko miaraka am'ireto dinosaure goinkatitry ny politiky mamono reto. Nitsangana atsika jiaby, andresitsika ny tirarina. Fa azambesana Zokibe, azambesana Joakim, azambesana Zandrila, Percy, président ne, azambesana ny conseiller sy namany, azambesana ny membre. Fa atsika jiaby mila mitsanga. Izy volaniko aminareo zegny, za baka raha io paf, atsika jiaby nifidy tao Fakomoaly 31. Paf niboaka résultat. Kory tsy niomboombo reo politicien maventy mivolagna reo matanjaka io. Niomboombo koa reo zao hoe nahita raha io grave ho avy zany reto. Ben oui, avy zay fa baseky raha nataonareo zay 16+7 volaniko. Za tsy nikonty, za tsy nandeha l'école karaha raha Jojo fa Tsorali. Donc tsisy fagnavakavagna eto. Na anao Rakoto, na anao Mboty, na anao Rasoa, na anao Jo, malalaka anao miditra ato. Ary ato marigny baka bruit zay surtout za hoe misy adhésion. Zay tsisy adhésion. Zay tsisy vola lenay amin'ny vahoaka fa maty. Zay ndengala vahoaka vola. Non, tsisy vola ifeny. Sitrapo fonao matsapa anao marary
gejainy mpagnano politiky goaiky antitra ndraiky mafia reto, misokatra ho anao. Bienvenue au club hozy ny vazaha. Bienvenue au club. Ke igny ameko exemple hoe Diego magnamboatra sira, mandeha Tananarivo tsenika sira, zay vao mipody Diego ambodiny eo tsika mividy sira lafo plus que ro Tananarivo. Lavanitsika tompony mangetethagna blaka ilangilangitsy volagny vonegno. Oh, misy amin'ny Ambaribe misy olo tsy sasaloha izy titite ilangilangin'olo jiaby amin'igny parti Mahabo io. Mbola agnanaova koragna spécial io Mahabo io parce que misy olo magnano izy rôle bakao. Za fa nagnambara tantara teto lavo Ambaribe nidirany ampanjaka teo naviagnany fanambarana ro mpanjaka roe Zafiny Fotsy Zafiny Mena nitsanganany dadilahy Kozobe nipitrahan'ny raha jiaby. Fa za mbo agnampody ziny ndraiky agnazava am'le zalahy magnano izy rôle eo io. Ke zegny raha volaniko, aza magneky ampidivon-dreto goaiky antitry ny politiky reto atsika. Lany kleny ro io. Ambarandro tsy ho avy tagny atsika igny. Oui, ino ma raha vitandreto jeune reto bababa amin'ny Facebook eto. Oui, zay tsisy basy, zay tsisy vola. Basinay volanay Facebook. Nefa olo jiaby miaraka aminay. Zay tsy nagnavako olo. Ary tsy eniky navandy tamin'olo, ary tsy havandy amin'olo. Donc aza fangaro amin'ny raha tsy manjary ny MRFM. Nitsika jiaby zao mambara dibro zay, anareo ny fidy zay, fa tsy zay nan'olo tegna fulany bon o zandre karakory manao zany kimo atao bon persi karakory leonao sa tsy leonao atao président anao. Non, vote nandeha ny publiegna teto raha zegny, naboaka teto raha zegny jusqu'à résultat jiaby. Atsika mandeha loha fa atsika tsy mandeha afara. Atsika tsy magnano mosquito mirehitra. Aza magneky basy eky zay, nefa eky zay. Problème ndreo baka karaha ty. Mafy amindry zalahy reto baka ty resaka fédéralisme ty. De io aviandreo mandrobaka zay tsy voarobaka anareo. Zay tsy voarobaka anareo satria vahoaka fa tofoko anareo. Empaka disaka anareo. Vokisanareo vandy. Vokisanareo vasy 25 kilo 50 kilo boko diadiavinareo fa tsy agny. Zegny tsy politiky, tsy fizaragna raha ny politiky, ary tsy fizaragna raha fampandosoagna. Ameza asa vahoaka, ambila vahoaka iasa, ambila tanora ianatra, ameza tanora hakindreo, ino bourse-ndreo atao varadalana. Na ino karamanareo amin'ny gouvernement tsary tapaka, tsary nisy retard, fa magnino ny ampianatra atao karaha zegny. Na ino nareo zay raha tadiavinareo azonareo, fa magnino ny mpampianatra mpijaligna. Mpivarotro velon-tegnandreo fa mivarotro zegny. Na ino reo mpijaligna, raha jiaby zegny aviany nitsangana. Hoe mahatsapa fa ataondreo tsinotsino. Atsika vahoaka madiniky aleo mitambatra. Na fa vita fifidianana membre bureau io, mahazo miditra anao koa tiditra. Malalaka, tsy mialon-jafy zay. Io
tantaran'ny fédéralisme io ne na décentralisation io ne tsy nianomoaly ny takena zo iroboka mihahihay iny falotoan'ny derindro tsy tiandro zo fotony ro mihahihay hoe magnavakavaka côté reto ro zao koa nahazo zo hijalatsika Tananarivo non nareo ne kapitaly zay endre misy ndray atsangana anay apetraka anay le fédéralisme kapitaly fo fa tsy raha jiaby andeha amin'ny kapitaly apitra chef de province aboko chef de province ne voté par le peuple du province fa tsy nommé karaha ataonareo nommé gouverneur or gouverneur io tsy hitanay ino asa nataondro amigna budget ro 50 milliards tsy hainy ino raha nataondro agnontanianao ro aboany mangarahara tsy sakindro aboaka zay anginy fo zahavanareo zo io fitondragna ty mampitokiky koa raha ataondro hoe fangala telo taogno tsy haiko hidikefitra taogno io pont roe hely io ataoko hoe hely mahavavy ifasy anareo ivolagna fanjakagna tsisy vola andehagnano so fa ro tsy hagnano fotony ro mila mahita anareo vahoaka mijaly sahirana nagnino ro nisy vola andehagnano aéroport Nambilobe za tsy contre za tsy contre za zanaka Ambilobe fagnamboaranareo le aéroport azovy 4% amin'ny malagasy mavita miondragna avion atsika mikoragna azo ke agny nameky anareo fa nagnino tsy nameky anareo le pont tapaka mampijaly vahoaka isaka sara parce que nareo tsy mandeha o anareo koa mandeha o enareo magnamboatra izy anareo nisy budget aboko le magaga io ne matetiky volagninay eto hoe nagnino ma tsy ambaranareo ny mangarahara hoe bon bla vola tant de milliards andeha amboaratsika aéroport Nambilobe za ravoravo ravoravo za mba misy aéroport eky aminay fa ela zonaty fa ela zonaty zao nareo mahatsapa zay fotony nino fa mesomitro me volontratra andeha amboary j'espère anareo agnamboatra zo tsy andeha gnanaovanareo bricolenareo baka bitiaka avy eo mondragna avy eo mandeha le ino le bolongambolamena le maloto j'espère fa efa tsy kahita izy vahoaka mijaly mitretre resaka pont anareo karaha miasa ndraiky kolasy izy koa tsy vombotra ny kolasy zo ambaraza ministre en travaux publics alifasa aminay appel d'offre en pont mahavavy ndraiky bitiaka io pont ifasy io za mety mikoragna amin'ny PDG naka resiny andraikitra fa matoa raha itsamboarinareo misy antony agnontania kolasy olo magnamboatra pont eny vao magnamboatra lalana fa tsary misy olo magnamboatra lalana vao magnamboatra pont impossible pont eny tokony amboarinareo magnontania kolasy anareo za olo nianatra BTP o za ministre en travaux publics pont eny kamboary vita pont io ro vao magnano lalana amboara pont fa azaria amin'ny aéroport ary mameky anareo fotony anareo tsy tia hijaly baka amin'ny lalana io kajo votraka anareo loha jiaby magnano karaha tegna automobile
tsy hay mamono torimaso, tsy hay mamono toaka, tsy hay mamono katy. Anao avy Antanimboa, anao avy Digo hatoko no aligny andro marary, anao avy Ambaribe, Ambanja, Ambilobe hatoko jiaby marary. Zafady misy olo saraiky zany. Zafady za. Oui. Faudra que tu gardes ta voiture un peu plus par là, peut-être. Ah. Ils vont mettre leur camion tout bien ce matin, t'as pas vu? Ah, j'étais pas là. Alors, ouais, je mets un peu plus. Ok. Faut pas qu'il l'abîme. Ok. Merci beaucoup. Azafady. Azafady. Tena azafady. Ouais. Donc, karaha hoe tanareo raha karaha zegny. Zegny avy eny mitsangana. Ny raha important amin'ny vahoaka atsiny ka ataova. Fa tsy raha important amin'ny fiainana anareo. Exemple namiako igny, tsao koa avadiky ny sasany raha hafa koa baka. Za boka io misy raha publieko resaka tsy haiko zao na colonie de vacances na inscription fa za olo jiaby gaga nahita raha io nagnontany za azoko be azalahy karakory koa fandehan-draha ty nambariko tamindreo io boka raha tadiavitsika tsika tsy ho volana tsika tsy mirevolte. Atsika jiaby nahita teto mandeha tany hely mila autorisation zegny hoe aty mandeha mangala autorisation Antananarivo andeha tany hely nefa nagnatin'ny raha io y compris ro andeha tany hely. Anao tsy gaga andeha minosy sasany magnodidina Ambaribe nefa natsika tompo tanàna mila mangala autorisation mila mangala zegny hoe Antananarivo. Zegny avy eny mitaky le décentralisation na hoe le fédéral. Oui, chaque province, district mitantana raha amin'ny tanàna anazy. Fa mafy mavoa le district sasany. Ndeha nareo Antananarivo io magnodidina anareo io koa maro district mitaregny. Nefa ny mariny capitale ambotaezana anareo io maro aminareo district magnodidina Antananarivo mijaly mitritry. Raha karaha zegny mila amboary. Tsy le fidinanareo ifotony andeha gnano ino conseil des ministres aty conseil des ministres ary ora nareo avy ary magna akora nataondreo Tambaribe re avako aby itsy conseil des ministres agnaran'igny zalahy. Tsy conseil des ministres agnaran'igny mialatsigny. Tapre ataoko entre parenthèse raha nandalo tamin'ny semaine loso igny. Tamin'ny semaine loso igny anie rô mbola nagnara nataondreo tamin'ny rajoelana navitagny hoe manomboka tamin'ny banque centrale io Ambaribe io andra mahatsagna eky rô nagnara io. Tsy nazo nandalova manomboka banque centrale jusqu'à Temportin 3-4 deux frigorifiques. Tamin'ny fin de semaine igny za nagnambara reo manafo alefasany maka vidéo agnaboako izy amin'ny vahoaka. Tsoko baka atanao reo mavandy koa zao kibe aboakako baka io vidéo io koa azoko ny anty foty reo manafo mivolagna alefanay azoko be mampalahelo. Raha jiaby zay mila edifatsika arem-pirenena voaondragna tsokosoko biby mampiavaka atsika voaondragna tsokosoko. Ministre ny environnement ministre ny tsy haiko mino magnasary mivolagna hoe fa mandeha fagnadiadiagna fa ela nipidianandreo maki ndraiky tortue igny amitsika teto aia le fagnadiadiagna tsy mety miboaka fa ela nagnapidianagna bois de rose ny forongony aia le fagnadiadiagna tsy miboaka nandeha volandregny tsy agnaty kitapom-panjakagna nefa vahoaka piretinareo
forcenao rô agnefa jirama agnefa tsy haiko nino ampijalianao ro motro ndraiky rano zay baka fa tsy volagniny mampalahelo. La France tsy maro rivière aloha resiko. Suisse tsy maro rivière, Suisse helihely fa za tsy enkina regny Suisse nijaly rano, za tsy enkina regny Suisse nijaly motro. La France tsy maro koa ny rivière en français, tsy maro fa izy baka agny izy mamakivaky araiky igny mamakivaky baka agny igny traiky ny ranomasina agny andoko be agny fa izy mavitandro mampigaka peuple. Fa atsika rivière nagnatsika Madagasikara maro mety volagna aga rivière mec non mafandy. Europe ne misy moment avy baka etezo a Europe agny nde ro zao fo a Europe agny zo io anao comme ça journal international fa maro région en Europe mitiete sécheresse oui tany meky fa ro mafita mitsabo ro mafita manondraka tsabondro. Pourquoi atsika misy rano atsika pijaligny atsika dobo amy trosa koa nefa tsisy raha mivoatra makety normal zay jeune kajo empaka zay mitsanga. Misy olo namagna raiky zay tafandaragna ny sitrapo ny vola fa manana vision le président. Oh zandrila mialatsigny tsy manana vision président izy koa izy nanana vision 16 ans izy teo atsika tsy ohatry karaha io. Zava Ibrahim Traoré igny olo haiko manana vision 2 ans ngala 3 ans izy io zava Burkina Faso zava Burkina Faso 2 ans ngala 3 ans izy io zandry zigny 36 ans fa nitsika io fa 16 ans fa komoaly be na Timahor igny izy nankalaza tsy haiko 51 ans anazy atsika mepotiky ro mepagnarivo agny antany agny vola maloto amizay mihodikodigna amitsika eto normal amizay zay jeune manana haihay anareo zokizoky mpanohitsy mivolagna anareo mpanohitsy zahavane anterane nefa anareo tsisy action sans réaction zay manjary manana haihay. Zay manjary manana haihay ary io fa jeu politique nareo amitsika eto pesosy anao koa manohitra anao allo ty pesosy vavanao fidia ho an'izay magnano izy ary ho an'izay mangala izy io koa tsy le amy tribunal le amin'ny domaine na amy la douane corruption ndre io famadianao tandazana io corruption zay boka raha misy andro ratsy mangiako député sy ny maire sy ny forongony amy district sasandrony agnova raha karaha zegny ny objectif ny MRFM tofoko zay matoa rô vahoaka rô maro miaraka aminay matsapa koa rô fa tofoko koa zay fa anareo ediny anterane normal amizay zay hitondra rô amy mahitsy amy mariny 31 mars 1992 anareo goaiky antitry ny politique mivolagna magnano politique mehe politique io matsapa daty zegny karaha daty ny 29 mars 47 fa raiky ty 31 mars 1992
tantara tsy fagnadigny nagnano filaharam-be Tantananarivo Tasoenerano. Nindra nataondreo anditaky hanapitrahana ty resaka fédéral ty ziriny ndray aman-drenitsika tam'izay tifitry tsy tifitry olo maro karaha ataontsika amin'ny MRFM zao maro io karaha io nataondreo ny tifitry olo 31 mars 1992 magagaza fo daty io tsy ankalazainy namonoana ray aman-drenitsika PSONAM lahy Gaston mitariky vahoaka hoe anapetraka le fédéralisme nitifirana ray aman-drenitsika dady lahibetsika Monja John tamy vitinany magnino tantara io tsy ankalazainy parce que misy sofindro le hoe fédéral 31 mars 1992 fa tsika kazakadalendro eky nefa 16 ans nakadalendro tsika ampidivondro tsika ampifagnindrendro tsika tonga vasaigny rivahoaka tonga vasaigny ndray tsy miragna politika anareo fa tonga vasaigny aza potehigny vahoaka politika tsy natao hifamonoana politika tsy natao hifandrafetana fagnatonatsika fandiferatsika hitanao zany andefitra amin'ny anabaviko io resiko anabavy izy parce que izy nandray zanada misokatra ho anao ny MRFM ranabavy ampodiko ndraiky tsisy kaiky aminao za tsisy malo aminao za tsisy ady aminao fa aihay ny preuve andesine le fanginana ro tampoko miahiahy amizay zay mariny ndray zany anongo ny chiffre isorako anao ke zegny ny raha tiane aviagna amty resaka MFM ty naviany amin'ny volagna etiny any mafy raha mahazo atsika io mafy koa raha tondro mafiary eto atsika io ro nefa nitao baza magnano corrompu zegny hoe nefa ro corrompu voalohany tsy solution fagnenjika tsy agny ny solution agnavotry Madagasikara ny solution tsika union fait la force hevitry ny maro matakatavitra ke zegny izy ry havako aby ampodiko ndraiky hoe misaotra amin'ny ranabavy igny za volagna ray aman-dreny volagna reny nataony valiako koa hoe ama rein koa za na diako koa fa maliako izy te fédéralisme anao ranabavy avia miaraka aminay biafinay fa tsika tsy fandrafy velogna atsika ray tanàna maty atsika ray fasana samy 2 m 60 fo tsisy olo ny ohatra ny 2 m 60 ke zegny izy ry havako aby isorako anareo mitandregny nagnaraka teto fa aza magneky ribiribendreo hoe MRFM magnavoka
Non, zay tsy magnavaka. Ny biegna zo 6 mois ny biafany zo janvier 2025. 6 mois. Tsy voaisaka mambara agnatiny ao. O tsisy tsao nareo ka dalen'olo ambadimbadika agny, o tsisy vola ifaigna miditra ao gratuit, volontairement tompiny, fonao tompiny, matsaro mijaly anao. Avia, zay tsy magnavaka. Zay ndraiky zay tsy volagna hoe Joséphine Ange Gardien zay qu'il clique les doigts, on est dans le paradis, au pays de merveille. Non! Ny fiaratsika jiaby, union fait la force, ny mampatsara fiaignanatsika jiaby. Tsy tambiny 10 taogno volanko, nipitrandro io, ndre l'usine araiky, mba nampiasa vahoaka tsisy. Promesse fou, oh l'usine éthanol, oh l'usine tsy haiko nino, oh l'usine tsy haiko nino. Or tanin'olo alendro, tanànandrazagnan'olo ravendro, fasandrazagnan'olo alendro, jusqu'à tany masina, andidirandry sasany, firafiragna. Non, atsika fa tsy amby raha karaha zegny. Olo be taloha niady amy saboa, fa olo zio miady amy jery. Atsika tsy mila miady. Miresa ina. Politique mety tsy miragna, fa vatagna kazapitivy. Ke isaorako anareo jiaby nagnaraka teto. Ya misy nagnotany tsy vita baka velomatiny ananja velomany ampamorika. Nisy nagnotany baka ato hoe amin'ny message perso taminaka hoe nagnakarakory ma compte igny zoko be. Bon, aleo azaveko ny mariny. Fandehany compte igny tsy hoe ataoko piratindreo izy, tsy piratindreo fa i-bloqué zay mihitsy ny tadiavindreo. Jean-Delahy Barabas, Jean-Delahy Jean-Luc et Luc Hervé, tentative tam Jean-Delahy Joachim, vantana taminaka taty le raha. Rehefa nizahavane, niaraka amin'ny ingénieur anagny, informatique le raha, roa za koa mivolagna roa o zegny, hainareo tany volaniko. Nagnandraha io. Hitanay tamy diagnosy tikiny tany aroy o tany arivo nagnano le raha. Fa izy io fa mandeha. Isaorako les techniciens, les ingénieurs navita nampandeha ny récupérer izy ary nahita baka tahela le tentative. Zegny fandeha. Le retour des occupés. Zegny ny azoko ambaranareo. Magnano velomatsika jiaby.